Masalahnya sih sebenarnya sepele. Abis Remo tuh orangnya ambekan, ngeselin. Terus kalau misalnya gue jalan sama cowok, teman-teman gue gitu dia marah. Ya, iya. Mukanya horor begitu aja pakai belagu banget itu dia ya. Aduh, kayaknya gue emang harus ke rumah Maya nih. Tapi gue kagak ada motor lagi. Oh, iya, gue minjem sama juragan sembal aja ya. Siapa tahu gue dikasih. Ah, udah. Wah, asik. Gelasan udah gede banget ini, udah kayak bengkoang. Lasnur anaconda udah. Siap banget gua. Pertempuran langit. Main gua. Layangannya gua lupa beli. Emang kebanyakan pikiran kali ya, gua beli dulu dah. Masyarakat pertempuran langit kagak ada layangannya ini. Malingin lagi. Alhamdulillah. Sampai juga ya. Keliling kampung segitu aja Romana. Ada kuncinya dong. Emang jagur, sembur juga hidup. Alhamdulillah banget ya. Tanah gua aduh, biar kata samping kuburan juga, buset ya. 300.000 satu mobil gua buat parkirin. Kalau 10, 3 juta. Wah, main buat kedepannya. Kata ke depan siapa kek? Iya, ya, kalau udah bicara depan kan, waduh, the best. Iya. Lah buset. Gua ada janji Bang Hasan ya. Gua mandi dulu kayaknya ya. Romana baju gua juragan. Masuk baju kagak diganti, apa kata orang. Pengang kuping gua. Gue mandi dulu kayaknya, biar sumringah dikit. Rambut gue udah keringetan banget ini, kayak orang ketetik. Kalau gitu gue mandi dulu kali ya. Si Remo kemana ya? Cari susah banget dia mah. Yang kagak ada dicari. Wah, gimana sih gua? Lah ini di si Bowo. Wo! Ngapa lu? Si Remo mana? Remo ya? Hah? Remo? Remo? Kagak tahu gua, kagak lewat sini kayaknya dah. Itu rumahnya kan lewat sini, lu main layangan gimana sih? Kagak nyium baunya gua. Ya, dia bangke apa ya? Gue pokok nih. Udah markas paling dia. Markas kali ya? Ah, mampus, ada yang putus. Wah, iya. Dia nggak tahu gelasan gua, gelasan gua aja. Ada yang naik apa di sana? Kagak tahu lu, kagak tahu-tahuan main ginian. Nah. Motor nih. Wah, mudah-mudahan pinjemin ya sama juragan nih. Lah, Gan. Mau kemana? Sini. Mau jalan aja. Mau kemana sih? Ngapain lu? Ya Gan, gue minjem motor bentaran aja, mau ke rumah Maya. Aduh, ya. Lu ada kali gue hitungin 17,5 tahun, lu minjem mulu, makin kemari minjem mulu. Ya. Ngapain? Lu kan mau ke rumah Maya, ngapa jadi beloknya kemari lu? Ya habis siapa lagi yang bisa diharapkan Gan? Yang buat minjem motor lu doang. Ya, gue minjem bentar aja. Gini dah, gimana ya? Kagak, enggak. Ya, kagak. Masalahnya gue ada urusan juga, urusan tanah. Mau kemana sih? Urusan tanah. Ini tau sendiri. Mudah-mudahan tanah gue laku. Ya gue doain, makanya gue minjem motor bentar. Ya kan gue ada urusan, lu. Gue bilang ya, udah 17,5 tahun lu minjem mulu. Gue pusing. Nggak ada kemajuan, Romana manyun mulu, lu kapan senyumnya? Aduh. Ini penting banget kan? Ya. Enggak dah. Nggak bisa gue. Gue mau pergi udah. Gan. Gan, bentar aja Gan. Agak. Gan. Lu di sini aja mau maghrib. Gan. Yaelah.